Gukura umuntu, nibaza ko benshi baba baravuye muri zéro bakazamuka bagashika aho mugiye kuronka certificat atacyo barishe uretse umwanya. Yarakoze no kubakorera, kandi n'intango. Nibaza ko hari n'abandi ariko arakorera, n'abandi azokorera, kuko umutima nk'uwo ntusaza. Muragiye ubu. Icya kabiri nagira mvuge, ushaka kwicara. Kamanze mbabwire nti uyu ni umuntu wo kwigirako. Menya ko namwe ubumenyi muronse mugiye kubujana ahandi, apana mu ntumbero yo kuronka amahera, ariko mu ntumbero yo gukuza abandi, kugira ngo nabo baze bakuze abandi n'uruhererekane, maze ukurunga rugende rukurikirana, tugire abantu bazi gukorera abandi. Yaratubereye akarorero, nta mahera yakoreye, bisigura ko ubuzima butagizwe n'amahera. Incamake. N'umuririmbyi yavuze ngo "No money, no life", ariko yarabeshe rwose. Ahubwo "No life, no money", kuko umuntu avukana ubuzima ariko ntavukana amahera. Rero iyo tumaze gukura tuba twumva umengo bwa buzima twari dufise butaye agaciro, ahubwo tukiruka ku mahera ngo turiko turondera ubuzima. Rero niyo mpamvu ibyo turiko turakora byose tudakwiye kubikorera tubona amahera gusa, ariko reka turabe ingene twoshira ama valeurs yacu mu bandi, kugira ngo igihe tuvuye ku isi tuze tuhagume biciye mu bo twibivyemo. Ndamukeje namwe, ndabateye intege kugira ngo barebere akarorero. Ikigira kabiri, ndabashimiye. Ndabizi ntimwatanguye mu ngano, mwari benshi, n'amatangazo yatanzwe ntabwo yumvise mwebwe mwenyine, kuko nimwe mwafashe imyanya yanyu murayibamba muyizana ngaha, muraca bugufi, murumviriza gushika kuri uru rugero aho mugiye guterwa iteka rwo kuronka impapuro, ama certificats. Ndabakeje rero. Hanyuma munkundire isome ijambo ry'Imana muri Bibiliya, icyo bitwaye, hanyuma mvuga nsoma. Incamake. Ni ijambo rivuga n'Uhoraho yarivuze ngo: "Kandi ndamwujuje impwemu yanjye kugira ngo agire ubwenge no gutahura no kumenya n'ubuhinga bw'uburyo bwose, mu byo kwigenera ibikorwa by'ubuhinga no mu byo gucura izahabu n'ifeza." Kandi uko hejuru agasubiramo: kugira ngo agire, icya mbere, ubwenge; icya kabiri, gutahura; icya gatatu, kumenya; icya kane, ubuhinga bw'uburyo bwose. Ubwenge ni ndemano, ariko ubumenyi no gutahura n'ubuhinga biza byurira ku bwenge. Ikindi bisaba n'umwete wo kwiga n'umwete. Incamake. Ariko kandi ejo byose biva ku Mana. Sinkekeye ko Imana yabahaye ubwenge. Ubwo bwenge bwanyu bwabaye nk'isahani bashyira ko buno bumenyi n'ubuhinga byo mwize mu buryo butandukanye, bwabaye ubumenyi mwagiye muhabwa. Muri ubwo bumenyi mwariko murahabwa, muca murongo gutahura. Ubwo gutahura rero mwaronse kugiye kubafasha gushira mu ngiro ubuhinga no kwagukirwa rwose, kurondera ikindi kintu cyose, ni ukuvuga mugiye kuvumbura ibindi birengeye byabigisha. Je nibaza ko azonezerwa cyane nasanga muri ko murakora ibirengeye ivyo yabigishije. Rero Imana nyiri amahoro ibashoboze kuja imbere. Ariko ndavuga yuko mutagiye kurondera amahera, kuko kugeza ngaha ayo mumaze gukonsoma ni menshi. Kuva muvuka ni menshi, niwo yabishuza nimuronka muyishuka. Muragiye. Agaciro kayo ejo nayo gukora igikorwa cy'ubuhinga, ugikora udaviza amahera, ariko uviza ujya mu muntu ugiye gukorera ineza y'ibyo ugiye gukorera. Ndabizi hari abo muzokorera ntibabahembe pe, hari n'abafundi, hari n'igihe badakora bagahembwa agasho iyo ahuye n'umuntu mubi, ariko ntibize bitakaza amafaranga yawe. Mukomere. Incamake. Muje imbere plus. Ejo Muzivamo mukiha abandi, plus agaciro kanyu kazoduga, plus agaciro kanyu kazoduga. Kizoduga agaciro kanyu kaduze nuko muzobona abantu babegera. Akarorero, aba jeunes bangana na Desire ni benshi muri icyo gisagara. Nibaza ko aba jeunes bashobora kuza bakicara imbere, bakaronka abantu babicara imbere nk'uko bicaye imbere mutekereje, ari bangahe bangana na Desire? N'abagabo ntabo. Jewe nanjye ngira Imana ko ndi umupasitori, ndonka abantu benshi nicaye mu isengero. Ubwo ntari mu isengero sindabaronka, ariko mwe mwaje n'abandi bama baza, nanje naje. Ni ukuvuga iki rero? Nimutanga ama valeurs yanyu, nimureka agaciro kanyu kagakura, mukifuza gukorera abandi, muzongera abantu. Kandi plus ugira abantu, plus ugira ibintu. Iyo abantu bakuje ko n'ibyabo baza babizanye. Hanyuma plus ugira ibintu, plus ushizeho kwagukirwa mu kuronka abantu. N'umwami burya atagira abantu ntaba ari we. Rero nimwagwiza abantu, mumenye ko kuri ino si muzaba mufise ibikwiye byose, kuko nimwagira ubuhinga, mukagira amahera agatuma abantu babakorera, mushaka ko abantu babakorera, muzamenye ko bazobakorerana inzigo. Niyo mpamvu rimwe rimwe bazobakubita kudeta kugira ngo batore ibintu byanyu, no kubaroga bobaroga kugira ngo batore ibintu byanyu, kuko bashaka ibintu mugabo muriko mubaka. Incamake. Uramukeba, plus umukeba rero, plus ababara, plus ababara, plus yumva ingene yukuraho nawe akabana. Ariko iyo uriko ukorera abantu, baza nk'uruzi, urabona uruzi ruratemba gutya, baza bagutembako hamwe wumva umengo bakubanye benshi, nibwo butore. Rero Imana ibuzuze ubwenge, murabufise, ubumenyi mwaraburonse, gutahura, niyo mpamvu mugiye kuronka ama certificats, mwaratahuye. Ariko gutahura kwanyu rero kugwize ubuhinga impande zose. Wowe ubwawe Incamake. Wowe ubwawe urikeneye, Ejo. imiryango yanyu irabakeneye, amashuri yo gusenga murabakeneye, ikibano kirabakeneye, igihugu kirabakeneye. Muri ibi rero mukwiye ngahanya mube nk'umunyu. Umunyu murabona, uba ugiye kurya ukabona umunyu uri mu ndya, ndavuge neza, ukabona umunyu mu ndya, izo ndya wazirya? Ubonye umunyu mu ndya wazirya? Oya, umunyu ntibawubona, umunyu barawumva. Ntikeneye ko muboneka ngo jewe nambaye igitoko, mumbone narize ndakomeye. Reka abantu babumve, babone ko isi iryoshye kubera mwebwe. Iradiyo y'umubanyi iparangana, mbwira ati: "Ah, pole sana, amakuru wumvise ejo n'uyu munsi." Ukoreko gato gusa ugahindure, yumva ivutse akoma amashi. Kumubwira gusa ko njyewe narize, narasohoye, nafise, ntacyo bimaze. Reka ubuzima bwanyu bushize. Rero ijambo niko navuga ryari iryo: mukomeze mujye imbere. Nizigera ntakekeranya yuko azonezerwa cyane niyabona hejuru, niyabona namwe mujyanije abantu nkawe, niyabona namwe mukomeza, twese tuzonezerwa na James nzonezerwa. Rero ndasozereye ijambo, ndabakenza rwose ku intambwe nziza mugeze ko, mugabo kandi mumenye ko ibirenge, kugira ngo umuntu akore urugendo, ibirenge biba bisikana. Nimba ari intambuko mugeze ko, umenye ko hari ikirenge kimwe kigomba kujya imbere, mukongera mukagira indi ntambuko. Kandi mutera niyo ntambuko, kandi ntimuzoba mushize, umenye ko hari ikindi kirenge kigomba kujya Incamake. indi ntambuko, mugasubiyemo ku neza y'abantu, ku neza y'abantu. Ineza yanyu izoza nyuma, ibyamwe izoza nk'ibyamwa, ariko ineza y'abandi mwitangura. Murakoze cyane, tugire amahoro, ubumenyi, urukundo. Nta magambo menshi mfise yo kuvuga, ahanini no gushima cyane Desire. Twarabanye igihe kinini cyane, turakorana. Desire je twatanguye gukorana kuva nkiri ku ishuri, turakorana agifise idée yo kuvuga, ariko ateraterana utwuma, agiye kwiyumvira gushinga iradiyo. Ndibuka yirirwa umunsi wose ariko asudira utwuma, yiyumvira gukora émetteur yo kuremeta iradiyo, ambwira: "Tora iradiyo, genda hariya kw'ibarabara wumviriza aho igera." Kugera aho igihe ashinga iradiyo turi kumwe. Desire ndashimira cyane, yampaye ubumenyi bwinshi. Ego we yoba yiyumvire ko noba naravuye ngaha n'irya mbere, narigeze kuva ngaha ndagenda, sinicaye mbere iryo yose. Irya mbere naragiye, Joasha yagize installation ya radio CDN, mu minsi 3 yaciye andondera anjana gukorera i Buganda. Ndakorerayo Uganda, biranga. Kubera iki? Umukobwa twakorana ntitwumvikana. Je ndamubwira: "Josh, jewe wawe ego wamemba amahera meza, ariko ndabona ntibikunda." Josh arambwira: "Je ndi tayari kukongera umushahara wifuza, ariko kumenya." Kubera iki? Kubera yari yambonyemo ubumenyi Desire yanshize, aravuga: "Uyu muhungu hamwe yo ni umuhungu ntakaje ikintu kinini." Biranga. Josh arambwira: "Je ndemeye kuguhemba 120,000," kuko yari yananguje kumpemba 80,000 ku kwezi. Ndamubwira ayo mahera ushaka umereze 200,000 ako navugana n'umuntu tutahutse ndaheba, ndataha muhira. Nashe muhira, Desire kandi arongera arampamagara, turakora, twarakora, banshiramo ubumenyi, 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 ageraho nyene ndasubira kandi ndahira, ndicara muhira. Nicaye muhira nani nahamaze muri CDN, baca bakenera umuchef technique. Bamaze gukenera umuchef technique, baca baravuga hariho umuhungu yigeze guca ngaha, nawe atakoze igihe kinini. Uyo muhungu twamubonyemo ubumenyi, bwa bumenyi nyene Desire yashiramo, nabo barabubonye, baca baravuga dutegerezwa kurondera wa muntu nyene aba ari waza gufata iki kibanza. Aho hose nta muntu bashimira atari Desire. Iyo Desire atama burya bumenyi, no muri uyu mwanya sinzi ko noba ndi nicaye hajya. Igihe ikintu gikuru ni ica mbere nico, ndamushimira cane. Simbona ikintu nomuhereza, ariko ikintu nomusabira ni ku Imana yonyine igerageze kubandanya imuhereza umutima nk'uyu yagize, ashobore gufatana n'urundi rwaruka, arushiremo ubumenyi afise atarabye inyungu ziwe. Nicyo kintu je mbona nogarukiriza ko ndamushimira cane. Imana ikomeze kumuhereza. Gushima cyane ibyigwa n'ubumenyi twakuye hano hantu, kandi turabyishimiye cyane. Kandi ibyo byose natwe nitujya kure y'abandi tubikesha twamwita umubyeyi, kuko ariko yaduteza intambwe. Ni umubyeyi nk'abandi babyeyi batwibarutse, kuko nawe nyene afise aho tugejeje muri uwo mwanya. Ahubwo mbere mufashe kandi tumukomere amashyi. Hama natwe nk'abakameramani twakurikiranye cyane ibintu byo gukamera, gufata amasanamu. Turishimye cyane uno munsi ko tugeze ku rwego rwo kuronka amacertificat ku byo twahawe, kandi turizera tudatekanya yuko ari ibintu ngirakamaro bizodufasha no mu buzima tugiye kubandanyamo. Bamwe ni abanyeshuri mu mashuri asanzwe canke nyene yegeye imbere, mugabo turabona ko hari ikintu tuzogira natwe tumaze guheza amashure canke tumaze kugera imbere, tuzovuga ati turafise ubumenyi, turafise ikindi kintu dufise tuzokwerekana na twebwe. Hama ubugira kandi ibyo batubwiye turashima, kandi ijambo base yatubwiye ati ibintu byose, umuntu wese ategerezwa kuba umusuku w'uwundi. Ubona yuko akwiye kuba hasi ariko akakorera abandi. Ibyo bintu ni byiza rwose, kugira no mu nzego z'igihugu barabivuga ati kugira ngo umuntu atere imbere ni uko yemera kwicisha bugufi, agakorera neza abandi. Ibyo byatunezereye rwose. Hama no kuri turabashimiye, turashimye rwose, kuko ni intambwe nziza, turi mu ba mbere. Mwabivuze, natwe turi, sinzi ko ntabwo turi kure cyane y'aba ba Frank cyangwa aba bandi, mugabo natwe turi imbere turi mu bari imbere. Turanezerewe rwose, kandi n'ubundi watubwiye neza ati tuzoguma turi kumwe, ntabwo uzodushira kure yawe. Nka twebwe abakamera, nibaza yuko hari intambwe umaze kuduteza ko, mugabo n'ubundi tuzoshishikara kudushigikira mu byo tuzoba turiko turakora mu minsi iri imbere. Nizera yuko jewe n'aba bandi bose turi kumwe ni gushima, ni umunezero kuri iyi ntambwe tugiye gutera yo kuturonsa amacertificat, kandi turabashimiye rwose, tubikesha mwebwe. Imana ishishikare kubaheza kugira ngo murakoze. Gushima ku ntambwe novuga tugeze ko kuva dutangura ibi bya stage professionnel, muri make twabitanga neza, nta hantu turiko turaca, ariko uno munsi novuga yuko ahantu tuba turaca haraboneka. Rero niyo mpamvu navuze ngo ni gushima, kugira ngo mpeze akanya ku bandi bagenzi banjye, kugira ngo bagire nabo bashobora kunganira. Murakoze. Kuko Imana niyo yakoze ikintu gikomeye cyane kubona dukoranye ngaha. Ikindi naco novuga ni ukubashimira cyane rwose, cyane rwose, kubera mwebwe ari mwebwe mwatoye kano karyo ko kugira ngo muduhamagare muri kino kibanza, kugira ngo ndetse mutuyagire ijambo ryiza. Ndumva yuko hariho n'impanuro nyinshi, kandi umwe wese nizere ko zagiye zimugirira akamaro, kandi ndumva yuko hariho novuga yuko agatekero k'intuzeya, novuga ndangamutima, novuga aho umwe wese yovuga ati: "Jewe ngiye uku, ariko ngiye mu nzira nziza." Ni byiza yuko twoguma twibukana na ba bandi basigara hano. Ni cyiza cyane rwose, icyo turakibashimiye. Ikindi naco, ego, twarihanganye, kandi nibyo namwebwe mwabivuze yuko twihanganye, ariko naje ndabibona yuko twihanganye kandi ntitwacitse intege nk'uko nyine mwabivuze. Icyiza rero ni uko ahubwo Imana yobandanya ituronsa imbaraga zo kugira ukwihangana kugira ngo dushike ku cyo twipfuza. Ego, ntarandiriye, ndabashimiye cyane rwose. Navuga yuko Imana ibandanye ibahezagira kandi ibaha imigisha. Murakoze.